Pathian nih a kan dawtnak hi zeitindah kan co lai tiah cun len kan zeitindah kan co lai? Kan thinlung in kan co lai. Na thinlung in a vun co dih hnu ah zeitindah na vun co ṭhan lai? Na thinlung in a co dih hnu ah rawl kha rawl kan rawl a ṭam lio te rawl an kan pek tikah zeidah kan i lak? Kheng kan i lak i kheng chungah rawl cu an vun chiah tikah rawl an kan pekmi kha pakhatnak ah kheng in kan donh. A voi hnihnak ah zeidah kan tuah? Kan kaa cu na cheh ko ve asinain kan kaa cheh ka cu a hmaan ko sinain rawl na kheng in vun pek dih le cangka in zeidah zeidah na tuah ti cun na kaa in na kaa zeidah na tuah? Ha? Ha? Ah. Na kaan na ei cu a hmaan ko asinain vun chim ka duhmi cu keimah hal duhmi thengtheng chimter duhmi thengtheng chimter kha cu a fawi lomi ka si. Nan chimmi kha a hmaan ko sihmanhsehlaw keimah hi chimter kan duhmi hna cu zei a si tiah cun Pathian nih a kan dawtnak cu zeitindah kan co tiah cun kan thinlung in kan co i cu kan thinlung in kan co kan thinlung i kan co le cangka tein zeidah cu kan conak cu kan langhter ahcun kan kaa in lunglawmhnak in zeidah kan tuah? Tette kan khaan i lunglawmhnak kha kan kaa in kan hmurka in ka ti lai. Ah, voikhat nan hngal ko i nungak tlangval i ka tahchunh siah cun nungak tlangval ai kommi an dawtnak an i co veve tikah zeidah an chim hmasa bik tiah cun zeidah an chim? Bia an chim i zei bia dah an chim? Kai lawm tuk, kei zong sifak te ka si nain na ka cohlan i kai lawm tuk tiah kan thinlung i an kan dawtnak kan co ding hnu ah cu an kan dawtnak cu zeidah kan chim? Kan zei in? Kan kan chim. Mah cucu Pathian dawtnak cohlan ning pahnih cu si. Pakhatnak ah Pathian nih a kan dawtnak dawtnak hi na thinlung bak in na co lai i cu na thinlung in na co ding hnu ah na ka na zei lai? Na ka bak in na chim ding hrimhrim hi Bible nih a rak kan cawnpiakmi si hi tuzaan ah hun zoh ka duh i hika hin Bible ca run ka duhmi cu Rom dal hranak caan khat in caan 17nak a tawinak tein kan zoh lai. Cun Hika hin apo ka timi hi apostle tinak si. Dal nganak caang thumnak ka lak lai. Cun Jeremiah caang 30, 30 na caang khat ka lak lai. 11 20 zong ka lak chih lai. Matthai dal 15, 19 in 20. Matthai dal 19. Ka hi Rom ka ti ṭhan ka si kha zaangfah tein kan vun zoh ta hmanh lai ka tein. Baibal ca kan i ken pah cang ko rua ti ka ruah i. Luke dal riatnak zong chiat tein kha zaangfahnak tein sau lo tein kan zoh hna lai. Rianrang tein ka vun chim lai. Tawi tein kan vun lim ko lai dah ka ruah. Zaangfahnak tein hika keimah nih ka vun rel hmanh lai. Rom dal hra caang khatnak khan U le nau hna, Israel mi hna ca i ka lungduhnak le Pathian sin i thla ka cammi cu khamh an sinak hnga caah a si. Paul nih Israel mi hna a unau hna ca i saduh a thah bik cemmi le Pathian sin i a hal i thla a cammi cu Israel mi nih zei co hna seh ti kha na duh? Zeidah co hna seh ti duh? Kan hnu na ka zumh lai. U le nau hna, Israel mi hna ca i thla ka cammi cu khamh an sinak hnga caah a si. Paul nih a miphun caah thla fakpi in a cam i zeicahdah thla cam? Khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah thla cam. Nan fale caah khamh an hmuh khawh nakhnga ding caah kei zong thla ka cam ve tawn timi kan hliam tawn nu le pa. Cam pah ko ti. Nan cam pah ko lai. Cun nan cam lo zongah khan zapi hmai ah cun thlir cio ah cun thlir lonak cun thlir a ṭha ai. Kan fale ca i thla kan cam bik ding a simi cu kan fale nih khamh an co khawh nakhnga ding hi a biapi bik cemmi si. Caang hnihnak nan ka zul hna hmanh lai. Pathian a ṭanh ngaingaimi an si kha tette ka khaan. Sihmanhsehlaw hngalhnak tling he an ṭanh lo. Pathian sinin a rami dinfelnak kha an hngal lo i anmah dinfelnak kha fehter an duh caah Pathian dinfelnak tangah an i dor lo. Zeicahtiah a zummi paoh ca i dinfelnak cu phungbia donghnak a simi Khrih kha a si. Jesuh kha zei donghnak a si ti? Jesuh cu zeidah a si ti? Ah? Jesuh cu zeidah a si ti? Phungbia donghnak a ti caah phungbia donghnak Jesuh cu phungbia donghnak a si. Mi whiteboard hi vun ka zoh hmanh ka zoh piak hmanh law hi thing hi whiteboard i a zei a si? A donghnak. A donghnak ka ti ahcun hi thing hi whiteboard chungah ai tel ma tel lo? Ai tel ma tel lo? Ai tel ma tel lo? Ai tel. Hi thing hi whiteboard i a donghnak si ka ti si ahcun hi thing hi whiteboard chungah ai tel tinak si. Cucaah Rom dal hra caang linak ah zeicahtiah Jesuh cu phungbia a donghnak a si e a ti caah Jesuh hi zei chungah dah ai tel? Zei ah dah ai tel? Nawlbia phungbia chungah Jesuh hi a lut. Cucaah nizan i ka chimmi nawlbia pahra kha Jesuh sinak a thinlung a si tiah nizan ah ka langhtermi kha a si. Kha caang ruknak na vun ka zul ta hmanh lai. Nawlbia a tuahmi pa cu a tuahnak in a nung lai tiah Moses nih phungbia ah Phungbia aa hngatmi dinnak kong kha a ṭial. Sihmanhsehlaw zumhnak ah aa hngatmi. dinfelnak nih cun ahodah van ah a hung kai lai? Asiloah ahodah donglo khor chungah a hung ṭum kun lai? Tiah na lung chungin ti hlah. Zeicahtiah Cathiang nih zeitindah a chim tiah cun bia cu na pawngte ah a um, na hmurka le na thinlung chungah a um ko. Cucu kan chimmi zumhnak bia cu a si. Caang panga kha caang panga khan Cucaah Jesuh cu Bawi a si tiah kaa in kan phuan i Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan thinlung in nan zumh ahcun khamh nan si. Nan nih cun khamh nan si lai tiah ti ti. Okay, kei kei ka ca cun kei ka ca cun khamh nan si tiah ti. Zei kham man selaw khamh nan si lai ti le khamh nan si ti cu khat ko ti. Cucaah cun Rom nih zeitindah tehte khaan tiah cun kan thinlung in kan zumh i kan kaan kan zeiti kan kan thinlung in Jesuh cu kan zumh i zeicahdah cu kan zumhnak cu a can ti? Ha? Caang hranak kha na Lai ca kha rel hnik nangmah ca kha sia siachan na min kan rel piak hnik caang hranak kha. Zeicahtiah kan lung in kan zumh i Pathian he i remnak kan hmuh. Okay, kan thinlung in zei? Kan zumh. Kan thinlung in kan zumh i kan zumh i zeicahdah kan zumh? Kan thinlung i kan zumh cu zeicahdah si ti? Pathian he zei? Cun a tang kha van rel ta i kan kaa in kan kaa in kan zei i kan chim i kham Nang na ca i remnak na timi kha kei ka caah cun King James ahcun din felnak ca ti. Kan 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 fanu kha zeicahdah na na tlaih? Okay. Kan hnu na vun ka zul ta hna lai. Kan thinlung in kan zumh i kan thinlung i kan zumh cu dinfelnak caah a si i kan kaa in kan phuan cu kan khamhnak caah a si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak dawtnak hi zeidah kan co awk a si tiah cun kan zei in kan thinlung in kan co lai i cu na thinlung in na co tikah Pathian nih zei ah dah an cohlan tiah cun miding fel ah an cohlan piak. Cu miding fel i an cohlan piaknak khamhnak cu na kaa in khamh ka si, Jesuh nih a ka khamh tiah na phuan na chim tikah a tak in zeidah na co ti? Khamh na si. Cucaah cun kan kaa in ka piangthar khamh ka si ti a lang biapi a biapi tak. Nai hrawng ka chimmi cu zeidah pakhat ka telh ti cun piangthar lo cu hnam ngei nan si. Piangthar lo paoh hi mi zeidah an si? Pa cu na hna tla maw? Ha? Tla ma? Tla. Tla ma tla lo? Tla. Fiang deuh khun lo maw? Lo. Lo. Tla. Tla. Kei cu piang tho lo cu nang ngei nan si ka ti ko ta. A tla lo ti. Tlawmpal te ka vun kal ta hman lai. Kai khamh ka si ti a biapit ning kong langhternak kan vun chim mi a si. Zeitluk in dah piangtho lo hi ningzak a rak si tiah cun hlan lio i hnam ngei tiah an rak i ti tluk in ningzak a si ti kha cuaithlai ka duhmi a si. Ngei hrimhrim an si fawn. Ruangah hnam ngei an si tiah cun Jesuh nih Israel mi pawl kha kannih cu Abraham tefa kan si tiah an ti. Jesuh nih a thawh hna i nannih cu nan pa hofa nan si ti? Hofa? A si. Sihlah anmah nih khan kan Abraham fa kan si tiah an i ti cu. Kan kannih cu Abraham tefa kan si tiah an i ti lio ah Pathian nih zei Jesuh nih zei ti hna? Nannih cu nan pa khuachia fa tiah ti hna. Khuachia fa ti cu zei tinak a si? Khuachia thlarau nan ngei tinak si. Khuachia thlarau ngei cu zei? Hnam ngei si. Zeidah ai dannak? Khuachia fa nan si ti cu zei he dai kha? Nan ngei ti an kha. Ba thu le a tu ve. Mah cun khuachia fa timi nih hin an hman ti hna lo i kha a khi a bia hmual a ngei deuhmi ai tlukmi piangtho lo cu zei hnam ngei si. Hnam ngeihnak in piangtho lo hlan lio hnam ngeihnak in atu piangtho lo ti kan nung deuh. Zeicahtiah cun hlan lio hnam ngeih cu an rak kan chimh tawn i mi rawl ṭhing hna an rak ei ti si. Mi rawl ṭhing ei cu zei ka a fah ṭung lo. Nihin piangtho lo cu ha piak dihlak te nan thong an hmang ei. Hlan lio hnam ngeihnak in ti an nung deuh ti ka ti deuh hna cu ka ruang ka pa. Cucaah cun piangthar lo hi hnam ngei kan si. Hlan lio in hnam a rak ngeimi hna ti an rak timi hna, hnam ngei lo ai timi hna nih an rak zomhtaih hna i nun te nau tuk le dir te nau tuk i an rak tuk hna bantukin nihin ni chan ah hin piangtharmi le piangthar lomi hi zeitluk in dah kan dirhmun ai thlau ve te cun hnam ngei le ngei lo tuk in kan i thlau. Piangtharmi nih Pathian thlarau kan ngeih bantukin piangthar lomi nih zeidah an ngeih ve? Khuachia thlarau an ngeih ve caah cu khuachia thlarau ngeih cu zeidah a si? Hnam ngeih si ko ta. Cucaah cun nihin ah hin kan piangthar hmanh ah hin minung tampi cu kei cu ka piangthar tiah ka ti lai lo kan ti cu. A pian cu ka piangthar ko hmanh ah ka piangthar ti cun ka ti lai lo kan timi a hmaan lonak kong langhter ka duh i Jesuh kha na nunnak dihlak i khamhtu i na vun zumh ah khan Pathian nih zei a dah an cohlan? Miding ah an cohlan. Na kaa in a vun chim taktak tikah khan zeidah na co? Khamhnak na co ve tiah Cathiang nih a ti chung. Cucaah cun kan kaa bak hin khamhnak ka co bak ti hi rak chim lengmang hi a rak hau cu. Hallelujah! Mah cun na piangthar maw kan ti cun ah ka fa ka piangthar tiah piang piang ti bak in chim ding cu cu zeitik ah an i sile ma cu ti ma cu tikah na chim khawh sile na chim lai, na chim khawh lo si le kei ka piangthar ning ka fa ai phun dang deuh i ani caan sawh awk ka hngal lo, zei sermon cu sermon chim awk ka hngal lo nain a hlan bantuk ka so ka piangthar cang ti kha a cheu nih a caan kan sawh khawh, a cheu nih a caan nan sawh kho lo. Gradual change ti zong um i duhsah tein ai thleng i Pathian dawtnak theimi zong kan um. Cun phukphek ti Pathian dawtnak theimi zong kan kan Pathian dawtnak theih ning ai lo lai lo nain khamh na si cang hnu ahcun na khamhnak kha na zei hrim bak awk na si, na kaa bak in na chim hrim bak awk a si. Na piangthar maw tiah kan i hal hi peknak na fel maw tiah kan i hal khi a si lo cu. Na piangthar maw ti kan i hal cu misual na si nai hngal in Jesuh nih an tlanhnak hi na co cang maw ti khi dawh si cu. Nangmah kong kan in halmi si lo cu. Jesuh nih na caah khamhnak a tuahmi kha na co cang maw ti kan in halmi si caah i cimnet phun a hau lomi thil a si. Cucaah na piangthar bak ahcun Kei cu ka piang thar cang tiah kan au ve ding a si. Cucaah kan hnulei ka chimmi cu zei si cun kan piang thar lo hmanh ah khin ka piang thar lo ti hi hnam ngei he ai lawh caah zahpi tuk awk a si. Piang thar lo hmanh nih hin zeitindah kan ti awk si? Piang thar lo hmanh nih hin ka piang thar tiah i ti ding khi dawh a si cu. Piangthar chinchin nih cun zeidah kan ti awk si? Kan piangthar chinchin si ahcun kan piangtharnak kong hi chim peng ding hi a si. Cucaah Lai lei i nan nu le nan pa phone nan chawnh hna tikah nan chawnh hmasa bik hnga dingmi cu ka pa na piangthar cang maw ti hi hmasa bik hi nan hal hnga ding hna biahalnak a si. Ka pa nan piangthar lo ahcun phaisa zong ka rin kua ti hna lai lo. Tiah nan phaisa zong hi nan nu le nan pa nan kuat hna hlan ah Pathian bia kaa nga ruk tal chim ta na hmasa law ma cu hnu cun phaisa khan vun kua tawn hna law nan phaisa zong nih hin an thlarau kha warning a pek hna lai hrin ṭhan duhnak thinlung zong an ngei deuh lai ti hi thazaang pek kan duh hna i na dam maw tinak nak hmanh in hal awk simi cu na piangthar cang maw khamh na si maw Paul nih a miphun ca i thlacam takmi cu a miphun pawl nih khamh an co khawh nakhnga ding a si bantukin kan fale tete hi an lung ah fim le cang ah ka fa na piangthar cang maw tiah kan hal lengmang hna ding si. Tukum na hal lai, atu cawnnak kan ti hin nan fale kha kha ka fa in na ṭin in nu le pa nih nan hal hnga dingmi cu tuzan siapa nih chimmi kha na lungfiang maw hei na piangthar taktak maw na tabo paoh maw tiah inn ah khan nan nolh ṭhan hna ding bak khi a si nain an nan nolh lai tiah lung ah ka ruat lo. Makha poinak cu cu a biapi cemmi cu nu le pa nih fale ca i a biapi bik cem kan buaipi hnga dingmi cu an cacawnnak hlan ah an pacawnnak kong hlan ah zei kong dah kan buaipi hna usih an hrin ṭhan khawhnak hnga ding hi kan buaipi hrimhrim hna awk a si. Nu le pa nih kan fale ca i hrin ṭhannak kong kan buaipi hna si ahcun a rauh hlan ah hin an piangthar hrimhrim lai. Jesuh in Pathian nih a kan dawtnak tette a langhtermi hi kan zeidah kan co ti cun kan thinlung in kan co i cu kan thinlung i kan co dih hnu ah kan zeidah kan phuan kan kai kan phuan i ka phuan hi a rak biapi taktak i hmailei ah cun na piangthar maw tiah an in hal tikah khoi maw ningzak phun in hmailei ah na um hrim hrim ti lai lo ka piangthar nang tah na piangthar ve cang maw tiah tette khan peng a si siah cun cucu nang na rian ṭuan a si ti na philh lai lo. Voikhat cu mitcaw pa a chuahka i a mit a cawmi pa Jesuh nih a damter. Mitcaw fahrin hi zeitluk in dah a har lai ti cu nan hngalh cio lai kan zumh i sinain kannih Laimi cu kanmah kan mit a cawt lo ahcun mitcaw kong kan ruat duh bak ti lo. Kanmah kan mit cawt lo ahcun mitcaw thlarau kan dam thiam ti lo. Kanmah kan pawkhim ahcun pawṭam kong le hmanh kan sei ti lo. Hi hi hna chungkhar nih hin zeidah an hrin ahcun mitcaw fapa an hrin. Atu ah nan fanu le nan fapa hi an mitcaw hna selaw nan ngeih zat in an mitkhua an hmuh nakhnga ding caah thlen le cawk nan ngamh lai dah tiah ka ruah. Fapa mitcaw ngeih cu a har taktak dingmi si. Cu fapa mitcaw cu Jesuh he an i tong i Jesuh nih a mitkhua a hmuhter. A mit a cawt lio ah hin Farasi pawl nih a kong an hlat lo. Khoika dah ṭhut, zeidah a ei i zeitindah khua sak ti hi mitcaw pa kong an hlat lo. Jesuh nih a mitkhua a hmuhter le cangka tein Farasi pawl khan buai ciammam a van khan an hruai i hruai a hauh ti lo hnu ah khan a van khan an hruai i ho nih dah an damter mit rak caw taktak maw zeitin na si na mit cawtnak khua na mit khua an hmuhtertu hi Pathian fa si lai lo hi zeicahtiah cun khua an hmuhter mi hi Sabbath ni a si caah ṭha tein chim hoset nih dah an damter tiah mitcaw pa kha an hal lengmang i a donghnak ah chimmi cu kei nih cun Jesuh kong hi tampi ka hngal lo i ka hngalhmi cu a hlan ah mitcaw ka si i atu cu ka zei khua ka hmuh ti cu ka hngalh ee. Hallelujah. Amen. Cucu a kai a zumhmi kha zei A khan tete tete a khan. Jesuh kong hi pa loin zeitindah Mary nih a pawi ti hi shinpiawk na hngalh lo zongah a poi lo. Greek na hngalh lo zongah a poi lo, a hngalmi nih hngal ve ko hna seh. Hebrew a hngalmi nih an hngalhmi kha chim ve ko hna seh. Na hngalh lo kha poi lo. Bible na hngalh dih lo zongah a hngalmi nih khan chim ve ko hna seh. Nang na ṭuanvo cu Jesuh nih an khamhnak kong tal hi a hlan ahcun ka rak piangthar lo i atu cu ka piangthar ve cang ti tal hi ziah voikhat te tal na chim bal ve lo. Chim lengmang law cu na ka chuak bia cu na co hrimhrim lai. Ka piangthar lo na ti si ahcun na piangthar taktak lai lo i ka piangthar na ti si ahcun khamh ka co na ti si ahcun khamh na co taktak lai. Hallelujah! Na chimmi kha dawh nangmah na si cu. Kan ka chuak le kan thinlung ai khahnak kong hi hika Bible ka ca ka ṭialmi hi tette tiah ka duhmi si. Kan thinlung chung a ummi hi dawkaw kan kaa in kan chim cu. Na kaa in biaṭha na chim ahcun mi zeidah na si? Biaṭha. Na kaa in biaṭhalo na chim ahcun mi zei lo? Miṭhalo. Na kaa in zerbia na chim si ahcun zei? Mizer. Mizer na sinak khan a angki a um. Sila na zei ah? Na bia um cu. Na bia cu khoika na rami na si? Na thinlung in a rami si cu. Cucaah khamhnak ka co, Bawipa nih a vel in a ka khamh tiah na chimmi hi nangmah kha dawh na si cu. Khamhnak ka co lo na timi hi nangmah ṭhiamṭhiam kha na si cu. Cucaah kan thinlung in kan zumh tikah cu kan zumhnak cu Bawipa nih zei ah dah kan cohlan piak ahcun kan dinnak ah kan cohlan piak i Bawipa nih a kan khamh ti khamh ka co, ka fiang kan ti tikah khin a tak in khamhnak kan co a si ti hi na run philh lo ding ka duh ngaingai. Caan na ngeih si ahcun na piantharnak kong hi na run chim lengmang lai. A caan a rem ah na chim lai, a rem lo ah na chim lai. Tahchunhnak ah, hi kan pale pawl hna nih kan fale pawl sinah an piantharnak kong tette in khaan tikah zeitluk in kan i lawmh. Ka pa na um lo karah na kong hna kan i ceih cu. Cu na kong kan i ceihmi cu kan pa khi a piangthar bak ti dawh kan i ceih cu. Zeiruangah nangmah nih cun phung na chim lo nain na piantharnak kong tette na khaanmi kha dawh na um lo ah khan kan i ceih kan rak in lawmhpi tuk i Pathian kan thangṭhat cu. Mah ca cun nihin ah kan pa le pawl kan bochan deuhmi pawl le bang nih hin kan piangthar tiah tette khang hna seh maw crusade tuah lo nan piangthar dih colh lai. A rak biapi taktak cu ca Jesuh hi na thinlung in na zumh pinah hin na kaa na zumhnak kong hi tette khaan ding hrimhrim hi Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Thinlung le bia ai pehtlaih ning ka van zoh hna hmanh lai. Hika mi zoh hmanh law, hi apostle dang hna ah apostle ka ti duhmi cu lamkaltu ka timi kha kei nih apostle tiah ka ti. Curuangah apostle kan ti tiah cun apostle pawl rianṭuannak si caah apostle dal hna caang caang thumnak nih rel siah cun Ananias le Sapphira kha anih lamkaltu apostle chan ah cun zeidah an rak tuah tiah cun zumtu vialte nih hin an ngeihmi hi an rak zuar i apostle ka hram ah rak chuahpi si. Cu an chuahpimi hna chaw le va cu an Khrihfabu chung ummi kha an herh ning in an rak i cheu tawn hna. Hi apostle te chan ah Ananias le Sapphira hi nuva an si i an nupa te hin min ṭhat le an duh, phaisa nih le an siang lo i lei an zuarmi chaw le va zeimawzat kha apostle hmai an chuahpi. An chuahpi tikah zei acting in dah an kal tiah cun a zapi te bu acting in an kal. An va kal tikah kan lo man vialte kan rak put dih ti pungsan khan an kal nain zeimawzat kha an i chiah. Cu tikah Peter nih a thawhmi hna cu Ananias kha a thawh i, "Zeiruangah dah na thinlung hi khuachia nai ukter e?" ti. "Zeiruangah dah na thinlung hi khuachia nai ukter?" tiah a ti. A thinlung kha khuachia nih a uk tikah lih a chim i a nun a dik lo. A nun a dik loin a kut a ke a hmangtu cu a thinlung kha si. Minung i kan biapi cemmi hi kan thinlung hi si. Thinlung ti cu Mirang in heart ti si i cun Bible chungah hin heart ti le soul ti le spirit ti le mind timi hi a duh paoh khan a thleng zungzal. Mind, spirit, soul, heart a caan ahcun heart le soul a ṭuai, a caan ahcun spirit le mind a ṭuai, a caan ahcun soul le spirit a ṭuai tikah heart timi le soul timi le spirit timi le mind timi hi ṭhen awk ṭha loin a ṭuai rian a ṭuanmi thil pali an si. Cucaah nihin i keimah i ka reality hi ka heart ah a um, keimah i ka reality hi ka soul ah a um, keimah i ka reality hi ka spirit ah a um, keimah i ka taktak hi ka thinlung ah a um. Ka, ka khuaruahnak, ka thlarau, ka nunnak, ka thinlung, heart, soul, spirit, mind timi hi ṭhen awk ṭha loin keimah sinak taktak a ṭhutnak cu heart, soul, spirit, mind hi an si ti hi nan sinah chim ka duh i Satan zong nih hmunhma lak ai timhnak hi kan thinlung, kan nunnak, kan thlarau, kan khuaruahnak ah hin khuachia zong nih hmunhma lak ai timh bantukin Pathian nih a kan dawtnak, dawtnak conak hmun zongah Bawipa nih duh vemi cu thinlung, thlarau, nunnak kan khuaruahnak ve ṭhiamṭhiam a si ti hi nan sinah chim ka duh i kan thinlung, kan nunnak, kan thlarau hi khuachia nih hmunhma a lak ahcun kan kut nih khuachia duhnak kha a tuah colh. Bawipa nih hmunhma a lak si ahcun kan kutke nih Bawipa duhnak kha a tuah colh. Kan zeizong vialte uktu hi kan thinlung, kan thlarau, kan khuaruahnak, heart, soul, spirit, mind ti kan ṭhen, ṭhen awk a ṭha lomi biafang hi kan nun tawh a tlaitu hmunhma a si. Cu kan thin, kan zeizong vialte a tlaitu hmunhma cu Pathian dawtnak Jesuh kan conak hmun a si ti hi na sinah chim ka duhmi a si. Jeremiah dal 30, 31nak kha vun rel ta kan chikkhat tein ko dah a kan hmuhpiak ko zau lai. Jeremiah cu Jeremiah hna vun kauter hi cu mi nor deuh in Mathai hrawng kha cu ṭha ko nain Jeremiah ha Oh, khati khati tu khin salam. A um lo sia cun a pawng ah khan kan kal lai. Keimah nih ka vun palh deuh ka si. Ca voi ka van zoh ta hano. Hodah hmu kho mi nih thang nawn pi mun ka rel piak ta hnu zong fate. Jeremiah 31 33 nak kha hodah rel kho lai thang pin. Sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser lai i ka ser laimi cu mah hihi a si. Kha biakamnak thar Pathian nih Israel mi he a tuah hna tikah a tuah laimi cu hihi a si. A tang cu kan rel ta. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i Ka phunglam cu an chungah ti ti kha van rel thluahmah ko. An lungthin chungah ka ṭial lai. Huh. Okay. Kei ka caah hika King James ah cun zeitin ka ti tiah cun ka phunglam kha ka phunglam kha an mai ah le an hat ah ka ṭial lai a ti. An thinlung le zei zei kan ti lai Lai holh in thinlung le hi zei an ruahnak ah ka ṭial lai. A ruahnak ti khi a si deuh ti lo ti nan vun theihthiam nan theihthiam ahcun a za ko in Pathian nih a timi cu an hat le An mai ah ka phunglam ka ṭial lai e ti. Heart le mind ti cu va ṭhen awk khi ṭha lo khi ai khat khan va chia ko. An thinlung ah hin ka nawlbia le ka phunglam kha an heart le an mai ah ka ṭial lai ti. A sullam cu an thinlung ah keimah nih hmunhma ka lak lai tiah Jeremiah nih a ti. Zeitindah kan thinlung chungah cun Bawipa nih a phunglam cu a ṭial tiah cun Jesuh kha na thinlung in na cohlan tikah nawlbia a ngeitu Jesuh Thlarau kha na thinlung chungah khua a sa i cu khua a sak tikah nawlbia a ngeitu Jesuh Thlarau kha na thinlung chung a um tikah nawlbia kha khoika dah ai ṭial? Na thinlung chungah ai ṭial khi a si. Kan thinlung in Jesuh Khrih khamhtu le Bawi i kan vun cohlan bak ah khan Jeremiah nih a rak chimmi biakamnak hi thlarau in a tak in kan vun co hi a si ti hi hika hin langhter ka duhmi si. Matthai 15 19 kha van zoh ta hmanh sih. Matthai 15 19. Matthai 15. Zeicahtiah lai a nawntertu nu le pa sualnak a tuahtertu thil ṭhalo dangdang a tuahtertu a firtertu, lih a chimtertu, mi a mi a cawkawihtertu hruainak ṭhalo vialte cu ruahnak ruahnak ṭhalo vialte cu a lung chungin a hung chuakmi an si. Kha hika hin ka hnu lam in ka zulh hmanh lai. Ruahnak ṭhalo, lainawnnak, tlangdang pomnak, tlangdang pom ti cu va kan ngeih hnu le nupi kan ṭhit hnu i nupa sualnak tuah khi tlangdang pom ti si. Kha tlangdang pomnak, nupa sualnak, nupa sualnak ti cu va ngeih hlan, nupi ṭhit hlan i sualnak a tuahmi kha nupa sual. Cun va ngeih hnu le nupi ṭhit hnu i nupa sualnak tuah kha tlangdang pom. A pahnih in nupa sualnak va ven sinain tlangdang pom le nupa sualnak tiah a van ṭhennak a si. Firnak, lihchimnak, volhpamhnak hna hi kan thinlung chungin a chuakmi lawngte an si. Kha vun zong hmanh law, lainawnnak, lihchimnak, nupa sualnak, firnak, ṭhatlonak vialte khoika nan rat tiah cun kan thinlung in a rami lawngte an si. Cu kan thinlung in lainawnnak, lihnak, nupa sualnak, ṭhatlonak vialte hi kan thinlung in a chuakmi lawngte an si. Cucaah nan ka zoh tikah hin keimah hi sualnak ka tuah tikah ka kut nih a tuah lo, ka mit nih a tuah lo, ka ke zong nih a tuah lo. Ho nih dah sualnak a tuah? Ka thinlung nih ka kut kha a fial a tuahmi si. Hi nan ka hmuhmi tlak hi ka thinlung i a hriamnam sawsawh lawng a si. Cucaah Jesuh cu ka thinlung in ka cohlan ti cu ka nunnak in ka cohlan tinak a si. Ka nunnak ah Jesuh hi hmunhma ka pek ti he zong khin ai khat. Cucaah Jesuh thinlung i cohlan ti cu kan thinlung vialte uktu i Jesuh vun cohlan zong kha khatalei in sullam a ngeimi a si. Kan thinlung i zeizong vialte ṭhatlonak a chuahnak hmunhma a si caah cu hmunhma lila cun Jesuh hi kan cohlan ding hi Cathiang nih a kan hmuhsakmi a si. Luke dal riatnak na zoh siah cun ai dawh ngaingaimi Baibal caang a si. Luke dal riatnak kan hmuh laimi cu kum 12 chung a thi a chuakmi nu kong a si. Kum 12 chung a thi a chuakmi nu si i a ngeihmi vialte khan sibawi a panh tikah a dam zong a dam lo pinah a si zong a fah hawk phah dih. Kum 12 chung thichuah hi a har taktak dingmi damlonak a si. Sihmanhsehlaw Jesuh thawng kha a theih i a thinlung dihlak in Jesuh kha zeitindah a zumh tiah cun ka va kal lai i a puanpi te ka tawngh a si si ahcun ka dam ko lai tiah a thinlung tein a zumh. A thinlung tein cu kum 12 a thi a chuakmi nu nih Jesuh cu a zumh i a cohlan tikah a va kal i mi tampi lakah khan Jesuh puanki te kha a va tongh. Cu Jesuh puanki a va tongh lioah Jesuh puanki hi minung tam tuk nih an tongh lio a si. Jesuh nih a timi cu hodik a ka tong tiah a ti. Zultu nih an lehmi cu ziah Bawipa na pawngah pei minung tampi nih an in tongh ko hi. Ziah ho nih dah an ka tongh tiah na ti? An in tongh dih ko cu dah tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a lehmi cu a si lo, ho nih dik a ka tongh i ka power a chuak ee. Hodah a ka tawng mirang hla mi sa chan na kan thei ko ma who touch me timi hla kha ah nangmah bantuk na ka aw ṭha ning ka kan ṭhuan tiah nangmah ṭhat le la na sak lo ning cu hung paam taktak si. Who touch me timi kha hla kan khua ho nih dah Jesuh kha Jesuh cu an tawng cio dih ko nain Jesuh power chuak lakin ahohmanh an tawng kho lo. Zeiruangah dah a power chuak lo in an tawng kho lo tiah cun zumhnak in an zulh lo caah Jesuh power a chuak kho lo. Sinain ho nih dah Jesuh power a chuahter tiah cun a thinlung in a rak cohlangtu nu nih Jesuh puanki a tawngh tikah hodah ka tawng a ti. Bawipa nih tawng cio dih ko a ti nain ka power chuak lakin a ka tawngtu um tiah a ti. A vun zoh tikah a hram te ah minu te kha a hmuh i cu Jesuh puanki a tawngh i Jesuh power a chuah lio ahcun minu te nih damnak a hmuh. Zeidah phun lak dah ka duhmi si tiah cun Jesuh hi kan thinlung in kan co tikah cu kan conak cu miding kan sinak i a kan canter taktak tu a si. Hallelujah. Cucaah minu nih a thinlung bak in a co tikah Jesuh chungin power a chuah bantukin kan thinlung in kan cohlan tikah cu kan thinlung i kan cohlannak cu kan zei ah dah ai can? Kan dinfelnak ai cang i kan kaan kan vun chim taktak tikah kan zei ah dah can ti cun a tak in khamh kan hung si hi si ti nan sinah chim ka duh i kan thinlung le kan kaa hi hmunkhat te ah ai ṭuaimi a si. Kan thinlung cu kan kaa hi kan thinlung thlalangawng a si. Minu mipa thinlung hngalh na duh si ahcun na vun fak lai. Ah, na men lo ee, vun ti lai i an lehmi kha na ngaih lai. Mi nih amah lo ding kan si kho lo tiah an ti tiah faknak kaa thum li na vun chim lai i na vun ngaih lai. Cu nih a thinlung a kheu khawh lo si ahcun faknak nih a thinlung a kheu khawh lo si ahcun thangchiatnak kha na vun mer lai. Na, nangmah thiam in na ṭuan i kan Khrihfabu buai deuh tiah an in ti tak ai. Kha khan cun a chuak. Mifim, mifim kan timi khi thinlung thap tampi a zualmi khi mifim kan ti hna. Mihrut, milungtawi, mikazang, miphetphut kan timi khi a thinlung hawng a pan tete khi a si. A thinlung hawng a pan timi cu na vun fak lai i kaa hnih na fak ahcun a thinlung kha inn ka on bak a lo lai. Oh, ma cu lawng cu man a thei. Cu pe ka rak si cu ma cu pe si ta chim thluahmah lai. Na faknak in a thinlung ka fawi te kau kho si. Sinain mi cheukhat cu kau len zong ai kau lomi khan um ve. Fawi tein kau kho lomi an um. Na faknak le a cheu cu na vun fak lai i an i cem te ter lai. Eh, na kha ti sawh ka si ko cu. An ti ter lai. Mah kha an lungtak zong si hlei lo. Na vun fak lai, an i cem ni ter lai, vun fak rih, ai cem ni ter chinchin lengmang kha a thinlung kha fim ka ti hna seh tiah a thu a thu deuh khi si. A khi vun thleng law, thangchiatnak le khan vun mer law, a cun phak. An thinlung kha an thluahmah le fawi tein hmu ko usih. Kan thinlung i a chuakmi, kan kaan a chuakmi hi kanmah cu kan rak si. Nangmah le na bia hi lungruah ṭhen awk a ṭha lo. Bia ṭhalo na chim lengmang si ahcun mi ṭhalo bak na si. Bia ṭha na chim ahcun mi ṭha na si. Khamh ka si lo na ti ahcun khamh na si taktak lo. Khamh ka si na ti si ahcun khamh na si. Hallelujah! Cucaah cun kan zumhmi bak kha na ka khan confirm tuah i chim hrimhrim hi khamh conak ah a rak biapi mi a si. Kan ka hi a sawhsawh a rak si lo ti hi tuzaan ah nan sinah chim ka duh i Pathian nih a kan dawtnak Khrih khamhnak hi kan thinlung in kan co lai. Dinnak ah cu kan zumhnak cu Bawipa nih a canter lai. Khamh ka co cang, hallelujah kan timi kan phuannak hi kan khamhnak Bawipa nih a canter lai. Hallelujah. Hallelujah. Caan na ngeih ahcun na piantharnak hi mi kip sinah va chim. Va chim hrim. Ziah na chim lai lo? Chim awk a tlak bakmi cu hell i zungzal a kal hnga dingmi a lak i a kan khamhnak thawngṭha nak hi chim dingmi thil pakhat hmanh um lo caah a caan a rem zongah tette na khang ko lai. A caan a rem lo zongah hin Khrih dawtnak na theihnak kong tette va khang law na hngalh lo in an piangthar hrimhrim lai ti na sin ah chim. Voi dah nang thlarau tlau tlaih i tim in na khamhnak kong tette na khaan ve bal. Thlarau tlau tlaihnak a ṭha cemmi cu atu keimah bantukin Baibal cacang tampi lak zong hi a caan ahcun a hau nain hihi a si bik lo. Thlarau tlau tlaihnak ah ṭha bikmi cu nangmah Pathian dawtnak na theih ning le khamhnak na co ning kong kha yu tein va chim law an piangthar a rak fawi tuk. Hi Baibal cacang tampi thiam kha a ṭha chih. Greek nih cucun a ti, Hebrew nih a ti ti kha ai ti fimmi pawl ca a hauh ca si ve nain thlarau tlau tlaihnak a biapi bik lung a si. Khamhnak na co ning le nai lawmh ning le a hlan i na rak sual ning le na lungre theih ning le dinnak na duh ṭung i dinnak na tuah khawh lo ning le vankai na duh ṭung ning le na sia vak ning le khamhnak na co bu nai lawmh ning kha tette khang lengmang law na tette khang ahcun Bawipa nih thlarau tlau a tlaih cu. Amen. Hla kan sak tawnmi cu kaa put lawng in maw ka kai lai khangbawi cang maw ka tiah hlaphuatu pa nih tuah i kannih nih thawhlawm kholhnak kan kan nih a poi. A rak phuah duhmi cu Bawipa kei vial hi ve na dawtnak in khamh ka si. Khamh ka co hnu ah hin keimah tette khaan nakin zeimawzat tal hi van in a tung ding men um lai lo maw tiah thlarau tlau tlaih duhnak thinlung he hla phuahmi kha kannih nih phaisa sawk thlaknak ah kan hman. Thlarau tlau tlaih loin maw na caan hi na liamter ko lai? Piangthar pawl le piantharnak kum hi vialte a si chungmi ah hin hawi zeizat dah tette na khaan i thlarau tlau hi khamh na co ve nak hmangin voi zat dah na chim ve cang ti hi zuamcawh in tuzaan ah hin Pathian bia chimnak ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh.